Pamiarsa, ring kahanan sasih kaon galah ungkuran puniki ngawinang para bendega meweh mencar ring pasisi Buleleng. Janten pikobet puniki nedunang pikolihan para bendega. Kahanan puniki akeh katampénin majeng para bendega sané jenek ring pasisi Kubutambahan Buleleng. Silih tunggilnyané Komang Bagiastra sané maosang ring galah ungkuran sangkaning sasih kaon, sakadi angin baret miwah ombak ageng, ngawinang ipun nénten sida mencar. Bagiastra kasarengin pasawitran ipun sané lianan, wau sida mencar daweg kalih rahinané lintang, nanging ulam sané kapolihang matiosan saking rahina sadurungnyané. Bagiastra taler maosang ipun mencar ngrereh ulam ngantos 10 kilometer saking pasisi, santukan nénten wénten ulam ring pasisi. Sujatinnyané ipun nénten purun mencar ring tengahing sasih kaon sakadi mangkin, nanging antuk nagingin kahuripan ipun kapaksa ngarepin baya inucap. Baru 2 hari melaut, dapat ikan terbang. Ini aja lah hasilnya. Pak, kondisi ini sudah berapa lama, Pak? Cuaca seperti ini. Sudah 1 minggu. 1 minggu, lebih 1 minggu angin. Selama 1 minggu sudah berapa kali ke tengah, Pak? Baru 2 hari, dua kali. Dua kali, ya. Hasil tangkapan gimana, Pak? Inilah. Sedikit, ya? Ya. Dibandingkan dengan turun berapa banyak? Menurun drastis hasilnya. Biasanya berapa kilo? Nggak tentu hasilnya. Ya, rata-rata. Rata-rata. Sampai berapa gitu? Banyak. 150 per hari. Kahanan sasih kaon sakadi puniki nénten sida kajantenang galah degdegnyané. Para bendega mapangapti wénten uratian becik saking pamréntah, pamekas wantuan marupa sembako. Komang Yuda, Bali TV.